Dir Dammen an Dir Hären an all Frënn vum FC Déifferdeng 03, wëllkomm. Haut fir unzefänke wollt ech Iech matdeelen, dass d'Déifferdeng 03 TV Emissioun elo all zwou Wochen iwwerdroe gëtt. Hei weise mir iech e puer kleng Reportagen virun deenen zwee BGLs-Matcher, deen ee géint Hesper an deen anere géint den F91. An en plus hu mir eis mam Coach vun den Dammen ënnerhalen. E groussen Dag fir eis Bambini a Pupillen. A Presenz vun hirer Famill hunn se e Mini-Tournoi gespillt an dat virum BGL-Match Déifferdeng géint Hesper an hunn och Spaléier gestan, wéi déi zwou Ekippen op den Terrain koumen. Eng, zwou. Wéi üblech eis Säit Publicitéit mat der Béi-Immo vun Esch-Uelzecht. Hei puer Biller wou den FC Déifferdeng hir Sponsorn op e klenge Lounge invitéiert hat an dat virum Match géint Hesper. Hei hu mär e klenge Biller mam Coach vun den Dammen, den Serge Bix gezunn. Serge Bix, No 4 Matcher an der Ligue 1, ee Match gewonnen an der 3 verluer, do stinn nach net vill Punkten um Konto. Punktekonto, dat ass ëmmer esou eng Relatioun, esou eng Saach bei den Dammen. Do hänkt et ëmmer dovun of, ween géint ween ee spillt. Ech menge mir haten en extrem schwéiere Startprogramm, wou mer direkt, bon, den éischte Match hu mer géint e Matopsteiger gespillt, wou mer och eis eis Saach propper gemeet hunn. Mir hunn déi 3 Punkte matgeholl a mir hunn 6 Goler och do geschoss. Direkte Vergläich, do hu mer dominéiert. Dono sinn dann déi 3 Kalibere komm, wou mer och Bescheed wussten, wéi se géife spillen, de Rhythmus, dat dee méi héich ass. Dat ass, dat war dann Mamer, Beetebuerg a Racing, dat sinn 3 Ekippen, déi vu viraus un mat ëm de Champion matspillen. Ech mengen, do ass, wéi gesot, iwwerrascht war ech elo net. Bon, et hätt ee kéinten do e Punkt mathuelen. Ech mengen, géint Mamer hu mer net esou schlecht gespillt, mee do ass op deem Niveau, do ass de geréngste Feeler, dee gëtt direkt Cash bezuelt. Dat ass, wéi ech hei ze soen, dat ass wéi wann een op engem Karussell ass. An elo déi Divisioun, wou mer elo sinn, do dréit d'Karussell méi séier an do sinn da verschiddener, déi vum Päerd falen. Wat fir e Bilan zitt de Coach hei eraus? Bilan zéien, boah, am Fussball oder gëtt ëmmer no de Punkte gekuckt. Elo hu mer 3 vun 12 Punkten. Ech mengen de Bilan ass elo net esou gutt. Wat awer d'Integratioun oder esou vun der Ekipp ass, dat ass gutt. Dat soe mer elo. Wéi gesot, wann een elo d'Punkten ewechhëlt, d'Presenzen um Training à part déi vum éischte Mount, Déi si elo gutt. Am September, do hu mer, do hu mer richteg gutt Presenzen. Mir hunn pro Training hu mer ëmmer wäit iwwer 20 Spillerinnen, wat gutt ass. Si sinn integréiert elo mëttlerweil. An dat ass eben bei den Dammen, dat brauch e bëssen, bis déi sech integréiert hunn. Verschiddener, déi, virun allem eis auslännesch Spillerinnen, déi sinn eréischt am Mëtt August sinn déi eréischt bäikomm. Déi aner, déi si scho vum Juni un, Juli aus un zesummen. Dat brauch e bëssen, bis déi Chemie do, bis een deen anere kenneléiert, mental esou gutt wéi och sportlech um Terrain. Dat brauch e bëssen. Den Trainingsprogramm, wéi ass deen opgestallt? Also mär trainéieren am normalen dräimol d'Woch, wou mer méindes, mëttwochs an donneschdes trainéieren. Méindes ass haaptsächlech Soinen, Kiné, Recuperatioun um Programm. Woubäi awer elo mëttlerweil hu mer integréiert, dat mer méindes, déi wou net gespillt hunn, déi schaffen eppes. An do hu mer och elo den de Maurice an de Miguel, déi spille maache elo méindes e spezifeschen Training mat deenen, wou e bëssen Réckstand nach hunn. Mëttwochs ass dann, wou mer deelweis eng Pique maachen, wou den Niveau e bëssen, also de Rhythmus e bësse méi héich ass, an donneschdes d'Automatismen, d'Preparatioun op de Match vu samsdes. Wat ass dann am Ëmgang mat de Meedercher am wichtegsten? Ganz kloer, een deen eng Kéier eng Dammenekipp trainéiert huet, esou gutt am Basket, Handball wéi am Fussball, dat ass, dat ass schwaarz a wäiss. Dat huet guer näischt mateneen ze dinn, ob dat elo déi physesch Komponente sinn oder virun allem déi mental Komponenten. Mat Meedecher muss ee ganz, ganz, ganz aneschter virgoen. Pedagogesch sinn déi vill méi schwéier ze handhaben, déi bilden direkt Gruppen. Oft gi se deen einfache Wee sichen. An, wéi gesot, dat ass, dat ass net ëmmer esou einfach, fir mat Meedecher ze schaffen. Mee déi Leit, déi wëllen, déi Meedecher, déi wëllen, dat sinn déi, déi op dem Karussell och op de Päerder sëtze bleiwen, déi net eroffalen, dat sinn och déi, déi wäerten eppes erreechen. Oft ass et och, wann eng, wann eng, wann ech soen einfach elo wéi bei eis haaptsächlech, datt een en Championnat ufänkt oder et geet ee Rekrutementer maachen. Bei den Dammen ass et oft, datt s de d'Kaz am Sak keefs. Dat heescht, et weess een net richteg, wat kënnt elo do eraus, individuell oder mat der Ekipp. Stëmmt d'Chemie, passe se zesummen, akzeptéiere se sech, akzeptéiere se den Trainer, akzeptéiere se déi al Spillerinnen oder net. Dat ass ëmmer esou en, esou en Déng. Ech mengen am Moment si mer awer um gudde Wee do. Wou gesäit de Coach d'Stäerkten an d'Schwächte vun senger Ekipp? D'Stäerkt ass d'Breet vum Kader. Mär kënnen do ouni Problem kënne mer eent, zweent, deelweis, elo net an der Qualitéit, mee an der Mass kënne mer eent, zweent ersetzen. Wa mer elo wéi leschte Weekend, do hate mer 4, 5 Blesséierter, do sinn Ekippen, wéi ee reegelméisseg an de Medie gesäit, déi maachen da Forfait oder esou. Mär kënnen do, och wa mer 4, 5 Blesséierter hunn, kënne mer der eent, zweent ersetzen. Domadder kritt een och Drock oder Pressioun e bëssen um Training, dat heescht d'Presenz ass ëmmer do an et muss ee sech oder et soll ee sech schonn dru ginn, fir samsdes an de Kader ze kommen. Vum elo takteschen oder esou, d'Schwächten hu mer ganz kloer an der Verteidegung, do brauche mer, do musse mer méi stabil ginn en groupe. Mee dat wëll net, eng Defense, déi geet net hannen un, déi geet virun. Dat heescht, d'ganz Ekipp muss do géint de Ball schaffen. Dat ass e bëssen d'Schwächt. Wann een och elo kuckt, mir hunn an 3 Matcher hu mer, hu mer 15 Goaler geschoss kritt, dat sinn der ze vill. Dat sinn der minimum, minimum, och géint grouss Géigner sinn dat der zwee pro Match ze vill. An d'Stäerkten, géif ech soen, dat ass eis Offensiivt, wou mer hunn, an d'Mëttelfeld. No sou enger Defaite, wéi mussen d'Meedercher do erëm opgebaut ginn? Jo, dat ass, dat ass. An all Sportaart, bei all Déngen ass, wann s de e Genéckschlag kriss oder du kriss eng, soe mer emol, héich Defaite, wou elo nach relativ ass, 5, 2, mee 5, 0, et sinn awer ëmmer 5 Goler, déi muss de schonn erëm dono opbauen. Dat heescht, zumools wat mär elo hunn, mir hunn dräimol dee Genéckschlag kritt vu 5 Goler. Mee do muss ech awer ganz kloer soen, d'Moral vun de Meedercher, déi ass super. Wann een elo kuckt, den, als Beispill, wou mer géint Mamer de 5, 2 geschoss hunn, Do leeft eng Kapitänin vun eis, d'Marisa, leeft an de Goal an der achtschter Minutt. Dat geet de Ball sichen, dann setzt dat erëm op de Punkt. De leschte Match elo, wou mer géint de Racing gespillt hunn, idem, do ass d'Aude Reynier, dat eng vun eise jonke Spillerinnen ass, dat geet bei beim 5, 0 geet dat nach de Ball an de Goal sichen, en vitesse, an et setzt erëm op de Punkt. Ech mengen, do ass, do si verschidden aner Ekippen, déi moralesch dann ëmfalen oder einfach de Kapp hänke loossen. Dat hunn eis Meedercher nach ni gemaach an dofir, dat ass och do Chapeau fir d'Meedercher bis elo. Wat erwaart sech de Coach vun senger Ekipp elo an der Ligue 1? Eis Zilsetzung ass nach ëmmer an déi bleift d'selwecht, dat ass einfach de Maintien, dat mer esou séier wéi méiglech e geséchert Mëttelfeld kënnen erreechen, dat mer do kënnen gemittlech an, gemittlech elo fir d'Zukunft e bësse plangen, fir d'nächst Saison plangen. Ech mengen elo hu mer 6 Punkten. Musse mer kucken déi nächst zwou Wochen, do kréie mer elo Mäertert-Waasserbëlleg an dann Dikrech, do ass och eppes dran. An dann muss ee kucken bis zur Wanterpaus, dat mer do nach e puer Pünktelcher heem huelen, dat mer virun der, virun der Réckronn, dat mer do awer stabil stinn am Mëttelfeld. An ech mengen, mat där Ekipp wou mer hunn a mat deenen, mam Encadrement wou alles ronderëm ass, ech mengen, dat mer dat Zil do erreechen. An dann ass nach eng Saach, wou och e bëssen Traditioun ass hei am Veräin, dat ass op d'Coupe ze setzen. Ech mengen, do si mer elo an der Aachtelsfinall, wou mer den drëtten Dezember géint Mäerzeg spillen. Do misste mer och weiderkommen an da kucke mer, wéi d'Réckronn, wéi déi verleeft. Serge, lo gëtt et jo awer schonn e gewësse Publikum, déi den Dammefussball verfollegen. Wat muss hei nach passéieren, dass em awer nach méi Opmierksamkeet geschenkt gëtt? Ech mengen, do, do si mer an eisem Veräin, géif ech elo soen, si mer do zimlech gutt opgestallt. Mer sinn unerkannt, d'Damme sinn, wéi gesot, se ginn unerkannt, se gi respektéiert. Wann een och an der Woch duerch de Vestiaire geet, do gesäit een, dat mer genau esou behandelt ginn wéi eng, wéi eng, wéi eng éischt Ekipp, wat net an all Veräin esou ass. Ech mengen, dat ass, d'Unerkennung ass wichteg, de Respekt, an dat gëtt och hei, wou mer dierfen um, um, wou mer d'Méiglechkeet hu fir um éischten Terrain kënnen ze spillen, dat ass, dat ass eng grouss Unerkennung. An déi Unerkennung, déi geet och no baussen. Dat heescht am Fong geholl, och do muss den, de Fussball, den Dammefussball muss unerkannt ginn, haaptsächlech. Ech mengen och elo mat de Wahlen, entre guillemets, elo vun der, vun der FLF, huet den, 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 de Philippe Paul, deen huet jo och gesot, se wëll méi den Dammefuttball förderen. Dat ass am, Am grousse Land, e muss méi unerkannt an respektéiert ginn. De Carlo Miller huet sech mam Aude Frezan, eng Spillerin vum FC Déifferdeng, ënnerhalen. Wéi d'Annabella och elo scho gesot huet, du spills zwee Joer hei zu Déifferdeng, du bass mat opgestigen. Wéi gesäis du den Ënnerscheed tëschent enger Ligue 1 an enger Ligue 2? Also den Ënnerscheed zwëschent enger éischter Liga an enger zweeter Liga ass däitlech ze spieren. Ech mengen lescht Joer konnte mer eis zum Beispill Feelpassen oder Feeleren am Allgemengen erlaben, ouni elo onbedingt Konter mussen do hannendrun ze lafen an wou dorauser och e Gol entsteet. Ech mengen dëst Joer hu mer selwer gemierkt, soubal mer ee klenge Feeler maache kann et schnell dozou kommen An och dorauser e Goal entstehen. Also fir e jonke Spiller wéi ech lo zum Beispill, wou réischt säit zwee Joer och Fussball spillt, ass dat natierlech bësse sou wéi e Kannerdram kënnen an enger éischter Liga do matzemaachen. Ech mengen den Niveau ass do och däitlech méi héich. Mer spillen do géint déi Bescht vum Land an et huet och nëmme Virdeeler natierlech, well een do schnell léiere kann. Ech mengen lo ënnerhalb vun deene leschte Matcher hunn ech scho ganz vill geléiert. An dat ass och ganz nëtzlech, fir do och kënne weider ze kommen. Deng Entwécklung am Fussball, wéi géifs du déi beschreiwen? Menger Meenung no ass een ni perfekt, also muss een ëmmer weider un alles schaffen, fir do och kënnen dann ëmmer eise Beschten draiser ze maachen. Géif ech lo, misst ech lo eppes soen, géif ech lo soen, vläit besser mam Ball eens ze ginn, also méi sécher mam Ball ze sinn, elo um Fouss, a lo allgemeng elo zum Beispill méi Vertrauen a mech ze hunn an och dann dat och op den Terrain ze, fir dat och um Terrain kënnen ze beweisen. Aude, fir deng Zukunft, hues de der do scho Gedanke gemaacht? Also ech hunn zu Déifferdeng hei ugefaangen, also wéilt ech och am léifsten hei weidermaachen. Natierlech Wéilt ech och gären elo zum Beispill erëm an d'Nationalekipp kommen. Do muss ech nach vill schaffen, mee et wier en Zil vu mär, jo, natierlech. Ganzen Trainerstaff vum FC Déifferdeng 03. Ass och esou opgestallt fir d'Meedercher weiderzebréngen an en plus ass awer nach Gedold gefrot. Sou, mir sinn um Enn vun eiser Emissioun ukomm, ginn iech Rendez-vous an zwou Wochen, an dat den éischten November. Bis dann, haalt iech all gesond a monter. Äddi, bis dann.